memasuki Minggu bulan Ramadan, sejumlah harga kabutuh pokok di pasar tradisional di kota Cimahi masih ngajawel. Harga daging hayam nitih opat saban kilona. Gitu deh harga daging sapi nitih 110.000 sakilo. Turta endog hayam hargana dua genep ribu saban kilona. Eta hal teh ngabalukarkan masyarakat ngarahu lantaran kudungaluarkan waragat anului gede batan sasari. wi tisa Minggu nicak bulan puasa harga sejemmleg ke butuh pokok di pasar tradisional Kota Cimahi poie Sabtu isuk-isuk masih tembong mahal kaos harga daging hayam anu dijual 40.000 kilo itu dari harga daging sapi turtanndog Hayam daging sappir jual kelawan harga110.000 kilo sedangkan dog hayam masihdina harga29.000 saban kilona kebutupokon warga namasimate ngebalarken warga ngarahu lantaran Kudungan wargan war Gapikensapokona Luwi gede Dina bulan puasa Kiwari uh, tur- masih kisaran nah, ya, bisa ya, gitu, uh, gitu? kurang tahu ya maaf jauh namanya untuk Ramadan, naik se keberatan ya, keberatan sih. masih malna sejumlah harga kebutuh pokok Di bulan puasa Kiwari ngawalukukaken masyarakat jumerit Boh Wadagang Boh Numarli meharp pemarentah bisa sagancang nanyitabilkan harga pasardina bulan Suci Romadhon Kiwari Algi Muhammad Gipari Bandung TV